morning po. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilagtab, isa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos para sa pagpangadyi kan orasyo imparata. Sa ngaran ka nama, asin kan aki kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin ibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilawing pag-init ng kinaban. Huli kay ni, naglawig antig initan, nagdadakol asin nagkukusog an mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin ibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimigay mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan aki kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay niya to sa tuyang mga sadiring intentions, ang mga minasunod na intensyones. Misa pa sa salamat, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Prolien Cantara Castillo. Birthday blessings, dulot ni Marites Bonus. Pasasalamat, dulot ni Evelyn and Antonio family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family. Rosie B. Asopardo Cantara and family. Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Magdaraog family. Randy Aringo and family. Para sa mga special intentions, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For Cleope and Balabis family, dulot ni Marites Bonus. Special intention, dulot ni Manny Labanda. Traveling mercies, dulot ni Agnes Almonte. For safe travel, offered by Attorney Imelda Briones. For healing of Charlie Berha Upo. Asin para sa kapahingalo ang kalagan mga minasunod, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Angela, dulot kay FNS Velasco. Sa kalag ni Justin Raymond, dulot kan sa inyo sa family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfali and family. Sa kalag ni Sepriana, dulot ni Feli and Henry Agripa and family. All Souls, sa dulot ni Evelyn and Antonio family. Sa kalag ni Abaristo and Catalina, dulot kan Briones family.
nga nasa ikalimang aldaw kita kan misa di aginaldo. Ang tema tangon niyan, iyo ang paggiya kan mga pastor sa mga laiko. Urog na ang mga lingkod pamayong laiko para sa mas aktibong partisipasyon sa misyon kan simbahan. Matindog tabi ang gabos para sa pagpuon. Sa ngalan kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurangan ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aldaw sa Indogabos makatugang. Diyos maray na aldaw. Yaw na po kita sa ikalima na Misa de Gallio sa satuyang pag-andam para sa selebrasyon kan Pasko. Magpasalamat po kita sa pagtilipon tapong iningunyan sa laugan sa tong selebrasyon kan misa. Hagadon tan kapatawaran kan mahal na Dios, tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Sarabay kitang mamibi, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nakakadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak ng lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
Diyos, kamahalan na daing kasagkuran, ang birhen na daing digta sa pamareta kan anghel nag-ako kan sa imong daing masayod na tataramon, asin ang haman na harong nin pagka-Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami, na mapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa iyang paarog. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataram. Hinanyungod niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, giraray ang kagurangnan, nagsabi ki Ahas, hagadon mo sa kagurangnan na sa imong Diyos, ang sarong tanda na hali sa kairaroman o hali sa kaitaasan. Dai, simbag ni Ahas, dai ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi sa iya, maghimate ka mo ngunyan harong ni David. Bako daw na tama na para sa indo, na sa indong pagsugutan, ang pagkamatinios nin tawo. Ta daw ta pagsugutan panindo, ang pagkamatinios nin sakuyang Diyos. Kaya ang kagurangnan man sana ang mataon nin tanda sa saindo. Uya, ang birhen mangingidam, asin mangangaki nin lalaki, nangangaranan Emmanuel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Padagusaan kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Padagusaan kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin gabos na yaon dyan, an kinaban asin gabos na nag-eerok dyan. Hulita siya ang nagtugdas kaiyan, sa ibabaw nin kadagatan, sa ibabaw nin mga salog, pinapasarig niya iyan. Padagosan kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ang makakatukad sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang makakatindog sa saiyang banal na eerokan. Ang tawon ang kamot dai nagkakasala, ang puso dai nindigta, asin dai nagmamaot nin kapaabaw-abawan. Padagosaan kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Aako niya ang bendisyon hali sa kagurangnan, balos nagikan sa Diyos na sa iyang paraligtas. Siring kaiyan ang tao na naghahanap sa kagurangnan. Naghahanap kan dalawgon kan Diyos ni Jacob. Padagosaan kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Ang Santo Ebanghelyo, matindog ta. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa ikanong na bulan, ang anghel ni si Gabriel sinugo kan Diyos sa banwa kan Galilea na ngaran Nazaret, sa sarong daraga na ipapaagom sa sarong lalaki na ngaran Jose, sa pamilya ni David. Asin ang ngaran kan daraga Maria. Nagdonok ang anghel asin nagsabi ki Maria, tara, pano kanin grasya, ang kagurangnan niyaon sa imo. Si Maria natikbahan asin pagkadangog kaining mga tataramon, pinag-isip-isip kung ano ang but sabihon. Ang anghel nagsabi sa iya, day ka matakot Maria, uli ta nagkamit kanin grasya sa Dios.
mangingidam ka asin makangaki nin lalaki na sa imong ngangaranan Jesus. Siya magiging dakula, aapodon ka aki kan urog kahalangkaw. Ang trono ni David na sa iyang ama, itataw sa iyanin kagurangnan, magahadi sa paman sa harong ni Jacob, asinan sa iyang kahadian daing katapusan. Si Maria nagsabi sa anghel, paanong mangyayari iyan, kunday akong midbid na lalaki? Ang anghel nagsimbag, ang Espiritu Santo, mahilig sa imo, asin lilindungan ka, kan kapangyarihan kan urog kahalangkaw, kaya ang banal na mamumundag aapodon na aki kan Dios. Uya si Isabel na sa imong pinsan, sa iyang pagkagurang nangidam, asin an inaapod na bawas, nasa ikaanom na bulan na, para sa Dios mayunin da imahahaman. Si Maria nagsabi, uya an uripon nin kagurangnan, mangyari sa ko siring sa imong itinaram, asin binayaan siya kan anghel. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Mag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang digi sa ikalimang aldaw kan Misa de Gallo, itinaw po sa sato kan sa tong liturhiya ang istorya kan pagbareta kan anghel na sa Gabriel ki Maria, na siya magiging ina kan sa tuyang paratubos. Ang istorya pong ini, mga tugang, aram ko pamilyar sa satuya gabos. Paulit-ulitan na po ining binasa, paulit-ulit na nindong nadangog ang istoryang ini. Pero out mamanlugod, minsan nga ni very familiar na sa to ang istorya, sana dahil man giraray nawawara. Ito baga pong pag-apresyar ta sa magayuno na istoryang ini. Lugod dai man giraray nawawara, ito bagang sense of awe and wonder, o sabi nga ni sa Tagalog, pagkamangha, every time nadadangog ta po ining magayuno na istorya kang annunciation. Kita baga kaya na mga tao, bastaan sarong bagay, pirmita ng nadadangog, pirmitang naiiling, gani dayta na naa-appreciate. Kan sa ropong aldaw, igwa kaming bisita na taga-ibang probinsya, duman sa atubangan kan Chancery Building, nakatindog itong mga bisita mi, nagpapara tarangad sa harayo. Sabi ko, ano bigo para taranaw nindo? Iyan pala bigo para taranaw so mayon volcano. Mahiling mo baga habang nagtatanaw sindang mangha sinda sa gayon kan mayon volcano. Sabi sa kuya kay itong mga bisita, surtihon ka mo, Father, orual daw nindo na hihiling an mayon na ini. Sabot-bot ko sana, sa orual daw ba naman na yaong kita digide, kung nangani niya ko pigtatangad an mayunaan. Ninulita, gani baga overly familiar na kita, yaon sa na kita digdi orual daw, gani nawara na, o nabawasan na susatong pag-appreciate sa kagayunan na an kan mayon volcano. Mga tugang, out pamanlugod, sabi ko nga ni, ang mga istoryang ining nadadangog ta, na paulit-ulit na ng nadadangog, sana dai mabawasan itong pag-apresyar. Mga tugang, ining pagtao sa sato kan istorya kang annunciation, magayon-gayon na hilingon taan mga magayonon na detalye kan istoryang initanganing saliwat mapagirumdum kita, kan magayonon asin misteryosong presensya kan Diyos sa istorya kan sa tuyang kaligtasan. Ang pinakaenot po, sabi mga digdi, ang anghel, si Arkanghel Gabriel, nagpahiling kay Maria asin nakipag-istorya sa iya. Inibaga pong istoryang inigari, ordinaryuho na sa pagmati ta, na si Gabriel nagbarita kay Maria. Pero kung ilalaag ta po ang sarili ta sa sitwasyon ni Maria, aw kakaibang experience ito. Kung ang sarunganing celebrity, makahampang mo, o makaistorya mo, posibleng ma-starstruck ka. Ang sarong arkanghel pa daw kan Diyos, sarong heavenly creature na mag-appear sa atubangan mo, asin makipag-istorya sa imo, kung dahi ka mananggad mabigla, o kung dahi ka mananggad matulala,
sa pagkamangha na ang sarong anghel kan Diyos sa atubang mo. Asin iyo iyan so nangyari kan enot ki Maria. Bako sa nang sa pangaturugan, o bako sa nang sa guni-guni, o bako sa nang hinghing, alagad aktualmente na nagkipag-istorya sa iya ang anghel na si Gabriel. Sarong momento na pano man ang kadnin grasya na nagpahiling sa iya sa pagdarakan maray na bareta. Ang ikadua po, nangyari ining annunciation sa Nazaret. Ang Nazaret po kan enot sarong sa dayuton asin pobriho na banwa kan Palestina. Pobrihon na daingani siya midbid na lugar. Bako siyang arog kan enot kan mga sikat na lugar, arog kan Athens, arog kan Roma, na even before sa mga sikaton asin prominente na mga syudad. Alagad ang sarong ang Nazaret pobrihon, dai midbid. Alagad sa sarong sa dayuton asin pobrihon na banwang ini, digdi nangyari so istorya, digi nagpuon so istorya kan kaligtasan, duman nangyari so incarnation, so pagkanitawo kan aking bugtong kan Dios. Ani katulong detalye mga tugang, itong magayono na daradarang bareta ni na kan anghel ni si Gabriel, dai dinara sa sarong prinsesa, dai dinara sa sarong daraga, nahali sa sarong royal family na nakaistar sa palasyo, alagad dinara sa sarong simplihon, asin pobrihon na daraga na si Maria. Sarong simplihon asin pobrihon, bakong maimpluwensya, bakong popular, sa iya dinara ang maray na bareta kan Dios. Si Maria minsan sarong simplihonon na babaye, alagad sa mata kan Diyos, she was the greatest and she was the best creature sa paghiling kan mahal na Diyos. Asin minsan nga ni simplihonon na daraga, alagad sa iya iinintriga kan Diyos itong plano nin kaligtasan. Sa iya iinintriga asin ipinaniwala kan Diyos so aking bugtong niya na dadarahon ni Maria sa 9 na bulan sa iyang tulak. Ang ikapat po, siguro maapot kita, natata si Maria ang napili kan kagurangnan o kan Diyos na maging ina kan paratubos, dakulod man sa naman na daraga kan enot. Mga tugang ansimbag ka anya o duman sa sinabi kan anghel, kang nagpailing ki Maria. So enot na pataratara kan anghel, sabi niya, tara Maria, pano kanin grasya. Iyo yan ang pinakarason kung natata si Maria, ang naging ina kan paratubos, ninulita si Maria, pano nin grasya. Sa madaling sabi, saro siyang banalon asin malinigo na babayi. Kaya napili siya kan Diyos. Bako ninulita mayaman, bako ninulita maimpluwensya. Sa panahon baga pungon yan, iyo na yan ang darakulaon na pigbabasehan kan mga bagay-bagay. Kung aki ka kimayaman, aki ka kimaimpluwensya, mangarap ka maging presidente sa Pilipinas, minsan elementarya sa nang tinapusan mo, bako imposible na mag-star ka sa Malacanang. Alagad kan enot, ang pinagbasihan kan Diyos, bako ang impluwensya. Ang pinagbasihan kan Diyos, ang kabanalan, ang kalinigan ni Maria. Ninulitaan aking bugtong kan Diyos na urog kabanal, dadarahon niya sa iyang tulak. Kaya kaipuhan kisarong instrumento na maninigo na banal man tanganing maging maninigo na magdarakan urog kabanal na aki kan Diyos. Namumutag ko mga tugang ang ikaanom po na magayuno na detalye, ini pong magayuno na plano kan Diyos para sa dakulaon na misteryo nin kaligtasan, nagpuon na mangyari ninhuli kan positibong simbag ni Maria. Ano so simbag ni Maria duman sa pagbareta kan anghel? Opo, uya an uripo nin kagurangnan, mangyari sa kusiring sa saimong itinaram. Mga tugang, day nagduwa-duwa si Maria, minsan aram niyang bakong pasil, alagad naging obedient siya, inako niya itong pangapudan sa iya kan Diyos. Mga tugang, siguro kung nagsayuma si Maria, day gayud nangyari,
itong magayono na plano kan Diyos para sa kaligtasan kan kinaban. Alagad nangyari, nagpuon na mangyari, ninuli ka itong positibong simbag ni Maria. Mga tugang, itong pagsimbag ni Maria, yes, dahil sana ito nangyari during the Annunciation. Alagad so sa iyang yes, pinanindugan niya sa buong buhay niya. Sa buong buhay niya. Mga tugang, ito, bako madali itong naging role ni Maria. Nukad baga taken for granted tana kung gura no kaggabat itong role na itinausa sa iya. Ninulingan ita sabi ko, overly familiar na kita sa istorya. Aram po nindo kan enot na panahon, ang pinaka-enot na challenge kan enot ki Maria, sa Mosaic law kan enot, na, stipulated that an unmarried woman who gets pregnant will be stoned to death as punishment. Kan enot, kung nasarong babayi ka, nadaay ka kiagom, nagbadus ka, ang punishment ka, ang gagapuon ka, sagkod na magadan ka. Death penalty. Pag nagbadus ka, nadaay kang agom. Kung ngunyan na panahon, dakulo na kayo ko ta ang naging, ang nagsapar kang death penalty, kung nangyayari pa iningon yan, itong Mosaic law kan enot na panahon. So, si Maria baga, mabadus siya, nadaay siyang agom. Maraysa na nga ni na inako siya ni Jose. Kaya nga ni baga kang naaraman ni Jose itong pregnancy, ano sabi sa istorya, nagplano siya na bulagan niya si Maria sa hilom. At least pinakasalan niya na si Maria dai magsasapar ka itong death penalty. Pero ito sa pinaka-enot na challenge. As in, siguro, ang bagay na ito, naging man itong palaisipan ki Maria, na paano ako? Mabadus ako na dahi man ako kiagom. Mga tugang, dahi duman natapos o kadipisilan, kan siya mga ngaki na, o so mga ina na yaraon digdi, minsan, aniba sa sato, bako man talaga mayaman, pero sigurado ako, nag-araki man kamo sa malinig, asin maimbong na kwarto kan sa indong harong, at kalaklan sa indong nangaraki sa laog kan hospital, pig-ataman ki doktor, pig-ataman ki nurse. Pero si Maria, nangaki sa laog kilauman ki mga hayop, asin an sa iyang aki, ihinulid niya sa sarong sabsaban. Ano ang pagmati nin sarong ina sa arog ka na klaseng kamugtakan, na mangaki ka sa laog ki sarong lauman nin mga hayop. Asin kan iinaki niya na si Jesus, dakulaon so threat na sinapar ninda. Kamu po, kanigwa kamo mga saday na aki, halos habo nindong patugdunan kilangaw o namok, an sa indong aki, habo nindong mapiligruhan an aki nindo. Alagad bak mas pakaan ang dakulan piligro na sinapar kan sagrada pamilya. Ninulitakan enot baga so mga aking lalaki, ipigpagadan ni Hading Herodes, kaya idinulag ni Jose buda ni Maria ang sa indang aki sa Ehipto. Itong istoryang ito, gari ordinaryon sa pagdangugta. Pobrihon ining pamilya ng ibang bansa na dahil nga ni sinang ngilala, wala sinang bistado asin kapamilya sa Egypt. Pagabot duman, practically nagi sinang refugee duman sa Egypt. Dahil sinambit sa istorya kan banal na kasuratan, but most probably, nag-istarasan na sinda, palaboy-laboy gayon sa mga tinampo. Nangilimos gayon sa gilid kan mga tinampo. Taday nga ni sinang istaran. Haloy sindang naging tiuson, naging refugee duman sa ibang bansa. Nag-uli girari sinda kang nagada na suhade, na nagpagadan sa mga aki kan enot. Asin day duman natapos so kasakitan ni Maria sa ibaba o sa pamitisan kan krus, na pigtatangad niya so sa iyang aki na madali ng magadan. Itong sa iyang yes, never na binawi niya, never nagduwa-duwas so sa iyang isip, pinanindugan niya. Never did she withdraw that yes, not even in a single fleeting moment, dahil nag-atras si Maria. Pinanindugan niya itong sa iyang pagiging obedient sa Diyos. Mga tugang, iyo gayon iyan ang agyat sa sato kan ikalima
na misa di Galyo. Kan kita po binurunyagan, nagtaramang kita kan sa tuyang yes sa mahal na Dios. Lugod, mapanindugan ta, ining yes na ini. Kan kamo kinarasal, so may mga agum na digdi, nagsimbag kamong I do, as in nagpromesa kamo, for better and for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health until death do us part. Sana mapanindugan ta ang mga promesang ini na sinaud ta sa mahal na Dios. Sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, arangon ta po ang tabang sa sato kan sa tuong mahal na ina. Tabangan niya lugod kita, na kita man maging mga makusog na arog niya. Nalugod, mapanindugan ta ang sa tuyang pagtubod. Asin maisabuhay ta ang obedience sa Dios sa arual daw. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Patindog na po kamo. Mga tugang, sa padagos niya itong pag-andam, sa pagdatong ni Jesus, magdunot kita nin mga pamigbi sa Ama, danganing kita maging maninigo sa iyang kahadean. Ang simbag po nindo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Para sa simbahan na Katolika, tanganing mapakusog ang pagbalangibog kang kataringkasan ng lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Kasatuyang presenteng gobyerno, tanganing ipadagos ang pagsaksi asin pagsunod sa dalan ng hustisya asin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Para sa gabos na nabibilanggo, mamate ang lugod ninda ang pagkamotin Diyos sa paagi ng mga tawong nagmamakulog sa inda, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Para sa gabos na parasunod sa dalan ng kabanalan ni Kristo, tanganing magdanay lugod na mabuhay sa grasya, asin katuninongan sagkod paman, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. O Diyos, ilinigtas mo kami sa pagkabilanggo sa kapangyarihan ng kasalan, darahaman lugod kami pasiling sa imong daing kasagkuran na kahadean, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Magpamibig kamo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang akuon man kan Diyos na makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami pakido ngawi an sa muyang sakripisyo, tanganing sa paghiras sa misteryong ini tubodon mi ang mga linalauman asin makamtan mi ang mga hinahalat huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasindaing kasagkuran huli ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta,
dinara sa pupunan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaiba kan mga angheles, kaiba kan gabos na mga santo sa kalangitan, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Kagurang na ni kananggad, an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, na mimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganahan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo. Ama, gilumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kaiba kan samong Papa si Francisco, kan samong Obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man gilumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan gabos na santos asin apostoles, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan,
sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Agawa kami sa gabos ng maraot, namimibi kami kagulangnan. Warasan sa mga aldaw niya moan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasalan. Ligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indo.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo, ni kamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtarang kasana, sinansa kong kalag maumay. At amangon manlugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Umibi kita. Kagurangan ang binabago kaining langit no na atang at tamana kan Diyos nun na pagsurog tanganing ang mga nagpakinabang kan sa imong misteryo paugmahon mo sa tunay na katuninungan huli ki Kristo na samong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko po ang mga payo sa paghagad ng bendisyon ang makakamahan asin maeera ko na Diyos na ang pagdatong kan bugtong niyang aki tinutubod nindo sa nakaaging panahon asin hinahalat sa maabot na panahon magbindisyon sa Indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong asin magpayaman sa Indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom, asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong nag-uugma sa maimbod na buot, sa pagdatong kan sa tuyang paratubo, susog sa laman, payamanon sa mga balaog, kan buhay na daing tapos, sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo sagkod paman. Amen. Amen.